Күндүтүк саныр тапталлаг агаларын, эхелерин, косэхелерин, сери, тыл бетерене, өймөкөн улугун бычоттаг олоктоого, сахасерин бычоттаг бетерене, Афанасий Иванович Десяткины, өрөгөйдөг тогу гонсагын толбутунан истиңник агардалиллер, уруй айкалтылларын эделлер. Ытыктыр кен туттар кехебет. Эйигин мелжи, кахамнилаг үлэхет, Олох калгаларын өйдүр, тулурдаг, сымнаас майгылак ага быгытынан үрдүктүк сыналыбыт. Багарабыт эйекэ чеген дробияны, жаң-жаң жалты хамтын, үтүй ырын туалан санаабытын ситенистен. Оғылырын, сеннерин, кос сеннерин тапталларгар бигенен, өссө да ухуннук, жоллоктук, сүйөгүн үрдүгер сылжан, үгүз жоммун үрдө сырыттен керени керехелилер. Оғылыры, күтүөттере, кейиттере, сеннере, уонна, кос сеннере. Тапталлах иелерин эйгас эбелерин, кос эбелерин тыл үле бетерене, өлө норюунун сологон нехилигин бочотта олоктоого иега албанат уорджан, маңнайги икки степеннях кавалера, Ольга Петровна Степанованы тогу гонсаан томточу толбут үбүдүйнен эгердилиллер таптал мактал тылларын букурдук этеллер. Эн кен колку көгүскүнен сымнагас майгыгынан бейги туспудугар күннете кыамнигынан угараават көмөгүнен олох кен артыгар үктеннер битиңин мактанабыт. Күндүк эбитигер өлөн алмаган курдук кытанак дурубияны туук бар үтүүнү керени оголорун сиеннерин кос сиеннерин сылас тапталларга ругуттанан барыбытыгар өссө даганы өйөбүл тирек буулан уһуннук олорогор багарабыт. Таптыбыт, кен туттабыт, сыллыбыт дилер. Истиңе гаддені кытта кыға олаттара, кейіттере, сиеннере, күтуете, қос сиеннере, Балта Вера Петровна аймақтара өлөн төнжі кускайттан намылуғын иккіз қомыстағыттан.
Bülü uluğun bapağayın hiligin bachottağ oluqtağı tığıl onna üle beterene Mark Nikiforovich Petrovu ağıhın ağız sağın tolbut ürülək gününen əğrdeliller oğulları, siyenlere, keyitlere, kötüetlere, qos siyenlere, qos siyenlere. Oluqqı jılurum, jammı sergeğe, jekergenler ütü manı sığının behigini ürdir. Bağırabıt kündük ehibidigar çagiyen çabdik durubiyanı ütümen ügüs üyörüünü. Oğulurum senlerin, kos senlerin, kos senlerin, aymaq bile janın sıla sığınırgar bigenen össü de uğunluk durubaydık olur den algıs pıtınan ıbıt. Kündü ağabıt ehibit, ütü sanağınan, tılgının öskünün sübe ama bolırgar, kümülühü, artçılı, arangatçılı sıldırgar muğura soğuk mahtanabıt den taptır jana etelir. Россия дурубиятын карыстыгын туйгуна Сахар Республикатын үтүлөк бырага үйе билүү улуугун нам балаганнак нейлектерин бочотта улуктоого алтого амарак ийетин элбек сиен кос сиен эбетин үйе билүү улуугун нам нейлеген улуктоого Лидия Филипповна Карякинаны агуун саан тулбу төргөйдө хүбүлүүнөн эгердилиллер оннаманлык тылларан иллер күндү ийебетин эбебетин Мақтанан туран төрәбіт күнгінен әғірделейбет. Бағырабыт ұхын чеген олығы, қытанақ дұрубияны, олықтың дұғуюыны. Ән ұхын кәмге қолбан бейін алттасыл нам үйе білу нәйлектергер терапев бірағынан үлелән кәлін. Джоның сәрген дұрубиятын қарыстабылығар ұлыған қылаққын келлерден. Джон мақталын ұланғын білігін дә үлелей сыджағын. Ән олыққа жұлуырың едеғі берінің бихеға үтекен қолыбыр болар. Мәлжетік маңнық атты бұтығар үйері көте сырыд, бар бұл, бейгіні үйереттерен атақ бұтығар тұру орттан, үліхет жоныңыр бұққар мақтал бұт мұңыра суық дейін, үйерен долгуян тұран әтелілер әғірдені күтті, үйе білуіттен Жукускайттан Санкт-Петербург қораттан, Тыва Республикатын Қызыл қоратыттан оғылыро сиеннері күтуете кейіттерім. Yeah.
İstiknik taptır gün güvey iyeleriger, eyağıstı ebeler ebeleriger, kergeniger Aleksandra Nikolayevna Vasilyeva'a ütü manı gününen, ağıqın sağın tomtayı tolbutunan, es sürahtan etiller ağırdelerin ıtallar. Tapdallah kehibit Aleksandra Nikolayevna. İki kız oğunu gün sirin kördürün, ülehi jön, ıl oğurttan, bıtıgılı senlerger as minnigayın astan, tağı sırağın tağınlardan ulatın nartadın. Sürağın sılağın, bilin sümetin biheğe bir bitingin muğra soğmahtan abıd. Çegin çöpdik bol, ıras anaların tuğla turdunlar. Taptıbıd, uğrubıd, eğerdeliybit diller barı ütüğünü gütte kergene Fyodor Petrovich, çugas jono Tonya, Volodya, Cevennar, brattara Boris, Vladik, Mikhailovtar, Jukuskay korattan, kırgıttara Larisa, Mira, kütöte Danil, senere Fedya, Arian, Damir, Maya, Natasha, kütöttere Roma, Moskvattan, Vitalia, Jukuskaytan, Sanaha, Alla, Lysenka, Krasnodartan. Күндүтік саныр Сусанна Харлампиевна онна Семен Васильевич Титовтары бирге сарың-сарыңы тыттан өйөнсөн олоқ құтугар кәрәбеле кәрдес кәмінгетінен естің ейләғ әйірәқ әғірдебетін ұруйда қалғыспытын тердебетін көңілләң ден естің үлдеттерін ұталылар. Бұ үйірілі жүрі күнге беге хегіні мәлде күхамнила құйләет олоқ қығылғаларын өйдүйір тулуырда сымнағас майгыла Tulalır jonga sergega eyedemner jeng çakçı doğurdu sığanlar jek ergen bığıtınan ürdüktük sığanalıbıt onna maqtanabıt. Aymak bile jongut ügüs atastargı doğutturgut maqtallarınan arıllatan, bar jongut isting sığanlarından kınattanan üdüğünü kereni aya üleli xamnı sıcjar kıtıgar bağırabıt. Oğulurgut siyenlergi taptallargar uyduran, Öbügeler bit ügüs üyeler tuhara ağalbıt ütüyelerin üksete, sıraların salgı, keskillerin kengete turun diyen algı bit. Tolkuyda bıkkıt tobulla sana bıkkıt sargılana sırıttın diyen algız bastığına ney bit. Iğarı yıllaspatın cancaha kaltı kamtın, ütüye ırağı tuolan sana bıkkıt siten istin diyen aykallı bit. Onna oğulur güt siyenlerge taptallargar bigenen össü de uhunluk, Jolloq tükülelən qamnan ügüz jongutun yerde sıjjeng diyen baga sana bastığın anıllar Jukuskaytan Anisimovtar, Borisovtar, Gatoyevtar, Janna, Berjigestaktan Borisovtar, Sangartan, Filipovtar, Dülükütten Anisimovtar, Strukinlar, Budishevtar. Үй сүрдіг ауыргой, үй малы ярыр. Үрі адын істерге дылыбын. Тыла соқ үрі аннан сындалы яр. Көрөбін жиктіннен сүрдірін. Duran durare andoy duga sir hallan silbes bit kuruduga sanam tartihar dipet sorguga hohon taksidin jürgen uguma Isirdik yüreğden, yüdükten Bu kohon, kohuyar işügey Iy tolgon uttan kıy, yürüdükten Ilar tıllarım telegey Turan turare andoy duga sir kallan sir besbit kurduga sanam tardihar bipet sorguga hohon taksidin türgen ulgumar Thank you.
атын түйінген жол соқ меғі қарбаттан сағыр бүткей әғі Сәмәр құмсабын ұй сүрдігір Меғі кейрер қоғыю күйігір Taksidin Türgen Oğumar Yüt duran duvarı Andoy duğu Sir hallan Sini bespit kuruduğu Sanam tardıhan Hüppet sorguga Kohon taksitin Iriya hüpsitin Türgen oğuma Жекерген ытыктанар аға бағылығын, күндітік саныр тапталлақ ағаларын, әхелерін Илья Петрович Потаповы сәттіғын сағын толар кәрі бәлей күнінен етейдік істеңнік үз сүрақтан әғірдәлейілдер бастың баға санааларын анылылар. Бағарабы дейіқа алғыс тылынан арылынан, айығы цитиминен артчыланан, сенлерін чөпчарар коластарынан толару жолынан, амарақ аға, әйіғас әхедеттерін, өрүйтін олық үйігер үйірі көте сылдаргар. Бұ күрдік иебетінен бірге барыбытын үйірді көтіте, өйінсі, өйдіғі, топпықытын топсара, санабықытын саргылы, аймақтардың алтыға ұжыр оғын тәнете, ойғы бұян олықту сылжаргытығар ес сүрақтан мақтана бүйттелер тапталы алғығы күтті оғылыры сеннері. Күн сірігер бар самай күндітік саныры тіктір таптыр елерін Октябрина Андреевна, онна айбыт ағаларын Николай Николаевич Васильевтары, ғыл болбыттары түрдін 5 сылынан үйерен тұран әғірделен ұруй айқалтылырын әтелілер. Бейгі тұспытығар көмнегітін ұран тұран қаз бейдейбет, олыққа жоғын местені бұлар бұтығар сүбіға тегін, мұңыры соқ мақтына бұд. Кен тұттар таптыр күнді жоммұд, ұра санағы тұллана, бағы санағы барғара тұрдын, ил әйәңір дәстін, жол сорғы тосқойдың дейін алғыз бағын сыйылғылар, Кыргыттара, уола, кейіттере, күтюеттере, сиеннере, аймақтара. Анмаңнай толгую, өпі рас жұлуу, сүрекке ұқту, кистелін қоуую, ол келбек маңнай күй. Оғосас таптала, ол ей маңнай күн, ояғас долгуна. Барыта бар әті, мен ұстар олық бар, барыта қалбыта. Барыда бар әті, мен ұстар олық бар, барыда қалдыда, мен ұян сүйректі, көрдіре ол оғы, аттар қараға. Құппат сүйіс тоғы, қар
ardatın kete. Atas vokto goyko, aymana kalbıta, sırde külker yete, sana bar saspıta. Barıta bar ete, min bustan halak bar, barıta kalbıta. Barda bar ete, min ustar halak bar. Barda kalbıda, min uyan sürekte. Үйәбілі ұлығына тамалақаныңыр оларыр күнді түк саныр бұраттарын, ұбайдарын, үлі бетерәне, Сақыр Республикатын автомобиліне транспорын бачуаттақ үләхеті, Россия Наука Академиятын Сибирдағы салатын үтілік бетерәне, Михаил Михайлович Барчахалы, 6-15 сағын толбыт өрілік күнінен әғірділен, үті өманы кейлергер ейілік тылары тердәлілер. Бағарабы тәйіқі әстібет әрчіме, чәген чәбдік дұрубияны, кіржары білімекке ұғынлық олар орғыр. Үйірі көті арылданан жолуақтық әтәңе сылжаргар алғыс тылбытын әтәбеттілдер. Убая, саңаға, әжие көті өттірі, балтылара онына бұраттыра. Күнді күн күбе иелерін әбелерін Маргарита Семеновна Игнатьеваны, Күн сирин көрбіт күнінен ититік істінлік әғәдделейілер күн сирин бару үтіетін кәретін кіне қаныллар. Ән бар бұлаңын біғігі күн сирин көрбіп бүт, ие джин істін тапталынан ұғыттабыққар күн сиригер үтіе жон болбып бұтығар олығын мақтана бұт. Кытанақ дұрубияны ұғын жолло қолығы, кіржер дені біліме оғылырың сиендерін өрі үйерді көтіте тұрақ бұт ден Ити истин эгаддэлэрин ыталлар Магнитогорск, Москва, Жокуускай кураттарыттан кыргыттара күтүеттере уанна сиендере. Sim.
kıyıda Müdünen bile Munnu bar gelle Muduk camsıda Muduk camsıda Ederken saz para Күбі иелерін, әйәғәс әбелерін, сұнтар мар көлігер түрәбіт үлі бетірәне Антонина Дмитриевна Васильеваны отыын сүрбәс күнігер 6-15 сағын толбы жүрі күнінен әдейдік істіңнік әғарделейлер таттыыр жана. Үрсыларға мар көлге ұғыл болан оларын, үлілән қамнан, бігі ойаны тұттан, бігіні барыбытын көрінестен латынлардың, ұғыл оңыртаудың, сенлерген бөбейден, етіген, атақтарғар тұраларығар түгі күз болдың. Мақтал сыла астыларын терден тұран, жәген тұруққын, біленгі тәтімген ұғықтыма, ұрығы бәрінеме ден бағасан абытын тердебет. Бегіні күтті сенлерін мүчәрдеріттен, сетегейлеріттен мәлджі өрен мүчіліе сырыт. Ән өтөйіні түстір кәскілләғ санаң барыбытығар тиен, өтөй жан болуықтары ден беге әрәлләғ біт. Жаллағ бол күнді кеебет. Білінге дері ескен тұтан, жан мақталын ылан, жанғын сәргеғын, жөгелерген өрді сылжарғынан беге кен тұттабыт. Сып-сыластық сыллыбыт, олыс күйіске таптыбыт дейлер Антонина Дмитриевнаға оғылыры күтіветтірі, кейіттірі, сеннірі, сұнтартын, мирнейттін, өе бүліттін, жүгіскайттан. Тағалы сұлуғыны қачықат нәхелегіттен түрітті қаллығы қолуғын Оленигорск нәхелеген олықтығы сақасерін культуратын үтілі қөліғеті тапталлақ кергенін күн күбей иелерін 12 сиен айға сәбәтін Валентина Павловна Трофимованы іс сүрәқтіріттен үтілі маңы күнінен алғыстақ алтын сағынан әғәдделілер оны маңны кәтелілер. Кереманы кейбітігер сақал маңын күддік қытанақ дұрубияны, тоқ бар үтіңі керені, жоллоқ олығы, оғылырың сиендерің сылас тапталларға рүгіттанан барыбытығыр өссі дағыны, өйбіл тірек болан өссі да ұғынлық олырғыр бағарабыд. Ән қалланың өрі ұрас күнің кемелкей болуқтын, ән олыққын жол сорғы арғылатын. Таптыбыт, кен тұттабыт, ұға куғабыт, сыллыбыт ден іс сүріқтен әтелілер таптыр кергені Алексей, оғылыры Вова, Катя, Чоли, күтіеттері, сеннері. Әңселі қочытығары намылуғын бартыған нәхілегер оларыр, күн күбей иелерігер, Құрутын үйірі күрсір әйіғас әбелергер Светлана Павловна Петроваға үбілейдәқ күнінен алтын сағынан үйірін көтін тұран іс сұрақтан тақсыр әйіғас әғірдәділлерін анылылар. Бағарабыт күн сергер бар бары үтіңі, керені, жәген жәбдік дұрубияны, ұғын жоллағы ұлығы, әлбәқ ұмнылуват кере түгеннері. Құрутын үйірі көті сұрыт. Ән бар болаңын беге бар бұт, ән бар болаңын сеннерін өрәлдер. Үксары куға бұт, сыллы бұт, олыс күйіске тапты бұттен күн тәңі күнді кегілергер әтәлдер сеннері Саяна, София, Саина, Денис, Күнней, Айына, оғылыры Петровтар, Тарговкиннар.
bar kiren Olağu yörünü bu yolu bilen turabı Kallanga jerimdir solustan orduk Kıdastar sarığa kurduk Sırda tağın ayamın kuru Tarabı sana bar attı bar durar gün ıga kuhabı sırılağa yammar ereli birer günleri çöp çaran görsün emmeğe belerin kıra krikim ual canım